Ah, nimbaga review. Nimbaga reviewin ka bro. Nembag rabimat, Brother Ariel. Kastamad ka dagiti ah inuman fans. Nimbaga review po. Ito yung review kat guest tayo ti may isang manani nasiglat nga manani yung Ilocana. Sakbay na ngayon ta kayo iyam amo kuma supposedly kat at mangi perform ti may isang daniw na ng gaputa iano ti daluyon ti signal Joy Claveria kagayan hantay pa lang mai-live. So dinawat magan ko nang i-record na tapos padasan tayo tamadamdam mga i-upload. Ito yung live stream. So ti pamayan tayo tatan rekta papantayon kini dati guest tayo. Dati yang umutapay Bro Rene. Naipas ngay ken agnanay iti syudad ti Baguio. Iti agdama may sa writer, editor ti learning materials ti may sa Korean online tutorial academy. Agsusurat iti danyo nga Ilocano ken English. Kaduan kadagiti danyo natin ipablaaken iti Banawag. Friends, kakabagyan, padayawan kami nga mangpasangbay ken Manani Ria Rebuliado ti Ciudad ti Baguio. Kete kakabsat ti virtual club. Yan, palakpak ti kakabsat. Amam kadiriya. Dati inuman show ket maisan nakadagiti mahon ko nang agten trending talk show, late night show iti social media when na dumaduma pa nga virtual platforms. So we're very lucky and at the same time you are very lucky to be with us tonight. Sa inyo ako naud ni Boy Abunda. Abe, agbalbalin ka sa mga kuya Rene Boy ay. Ewan nga raw. Siguro nga kaputa medyo kalbo na. So nagkalubo nga, tapno ko medyo barbarong pagkamalanda basit nga no saan man yan ni Boy Abunda ket ni Manong Frankie Shonil Jose nung nakutkutong lang dan ububeng asay pagpakat medyo walang niya liwliway ko konti lang dito audiences na tarabi kalpas yung mangan naglalo ko medyo nagkapoy sa mga signal ni datan ading Ria. Ria. Hello. Garaw man tabaso no. Rodda ka. Medyo konsa. Dati yung problema na ate chota tata medyo problema. Puti-puti basit ni Ria medyo agpayson sa dihong ko na Albert Einstein di theory of relativity. Dito ko or signal relative mading absolute. So wala. Dispensara nyo basit kakabsat nga naayat nga audiences may medyo pag-ururayan tayo nga medyo kuti basit di rupa ti guest speaker na tayo kaya palagtimpla ti kape kuno kaya kala ti mainom Red Horse kuno gin kuno basi ti ta sabay nyo pulutanan cornic kanyo basit asin kan sila ano mayat ti totong tawan tayo tangarabe Naimasa ti ko na po kaway naimasa ti chichakorn ti ko Chichacorn ti Ilocos Norte. Chichacorn. Uy, nasarangsang. Nasarangsang gipan nakakuha na. Dumati ka. Siguro nga ni. Barbarang no sumarsaro no gawanawan. Barbarang no medyo konsay sabotage dan ti inuman show medyo iti sa Balinga channel siyempre amo yung kakapsat kasi data so iba sa Balinga channel number 1 kami kunada bagamot sa Balinga channel number 1 na so amo yung kakapsat mawatan tayo di kasi nga senaryo
isabotahe ta siyempre kuna ko tayo nam trending kami na ni Bro Ariel di anya ta diyan Instagram sa IST ko na Twitter, basta kasi Twitter. Twitter wan kasi ay tadi hashtag inuman kaso man manong 3 million ti mabot kasi ti Baka dagiti pa lang ti nga nabarta kung dagiti kung garaw dagiti okay. Awan natin doon nga gestan. Awan dan. okay, medyo ko ganin dati ko talaga medyo parang Nadya bro. Mangbasa ka ti ko na ti dano ni hashtag na yan ano man. Mangbasa ka ti dano ni ko ni Adi Ria. Aniria, sige raw. Napiyang parurantang ko na. Parurantang ka ito yan. Titan, o sige, titan yun. Titan. Nalawlawagan. Napangkansama yung tuktok tiban tayo Titan, nalawlawag ti reception mo nadeng. Tira ti ko. Wala na yung mga review. Leta, nirukyan nanti hashtag inuman. Ria, so na, kung nagpunta tayo, we are very lucky. At the same time, you are very lucky to be with us. Parang dito ti pagrugyan ti kwamon, career as ano man dai. Dali man nani dito. Kung garaw, so medyo showbiz career. Well, showbiz career. Hindi ra mati, natin muna sa lusod bro. Well, bro, ito muna sa lusod para kadagiti audience sa tanya ang dengdengag. Amuyaw, kadagiti naglablapas nga showtime mo lang dinamag tayo kadagiti writers nga na-invite tayo nga agsa audit ay. Ket muna sa lusod kinanayon nga kasano ka kadi nangrugi kamsatriya kasi anong nanirugyan ti literary passion mo akon ko naanda Nagyaman na kapo dak gayam dito nagswerte nga talaga kita sa mali ti energy tata ni Kamsat Rene nangato di energy na tata di sa lutsod nga di nagrugiak idi ubingak pay laeng nasapa ak nga nasuruak nga agbasa gamin 5 years old dak pay lang ay ket kwa amo ko ti agbasa ket manipod idi ngay ket jay di ti biag ko agbasa mas kayat ko pay ti agbasa nga magayayam idi ubingak tapos idi grade 6 ak sa idi ket inaladak ti school paper ti elementary school nga agsurat iti English news writing kas jay. When Jay ko nga naduktaran nga amo kaya nga agsurat. No iti dani mo iti high school. Yung English pa lang di English nga dani. Idi gamin high school managbabainak nga unay nga halata. Managbabainak idi ubingak hana ko na agsasao kun awan unay ti kasasao ki jay klase. Kati jay high school mi jay Bagyo. Ginagapwa nga high school mo't lang ay kisumot lang ginagapwan ni Manong Willie nga pa nga nalaing nga surat ti non-fiction. Pascual. Willie Pascual. Wilfredo Pascual. High school. So nga LGBTQ. Kanjay high school nga nagapuan mo lang ni Frank Simato. Isumatlaan pinagapuan na high school. Diay, anak nga magsasao, managbabain. Wallflower nga kunada, wallflower. Nga kunada. Idi second year high school 14 years old. Kat ka, adati
pasalip ti eskwelaan mi ngay nga kwa, literary musical. Kat na kuna na dagito ika-klase, gaputa awan ti ag-represent ti klase mi para iti poetry writing iti English. Siyak matanting kamil da. Kat anda pa nga mo no amukang surat ti Dani ide. Kat diya balagip ko pa di ay tema. Di ay sinurat ko. Nga isumot lang sinusar ko nga tema ijay may isang sarita. Painted ko ijay amo. The Starlight, Starbright nga di ay. So, yung surat ko. At kami amin, tanang nga baka first prize. So nga, ijay ko na discovering. Amok magayang nga agsurat ti Dani. English pa lang, idi. Good. Poetry. At ang ipanunod ko idi ubi nga kay kat pa. Kuna kay kat hantay nga nasaya at dagiti naisusurat ko. When? Saka siya nga iti respeto gan pa ti panagdani na adang iti unog na unog nabaga. Kat siya nga ubing idi napanunod ko nga anak tayo nga makasurat. Awan pa jay nga maturity. Awan kapabasa kitiyag. Ito nga. Kung nagtagin sa surat ko, hindi nga may kaswa. Na hagunay nga na nasayaan. Naman sa surat ako, hindi pa lang ubinga. Iti Ilocano, awaten tayo ako nga, makalaki ti Baguio City. Agigyan ako ni tatay, dito yung Trinidad. Si panunot ni nga adat ko Cordilleras nga si Ilocano nga ikataan ngay nga literary nga lingwahe. Ito ti panunot ti Ilocano nga ikat lingua franca nga ito. Aming nga tao dito yung nagsusuot ti Ilocano. Kasi lang pang transaction lang nga talaga ti Ilocano. Practical nga lingwahe. Haan nga poetic nga language nga kunada, wino literary language. Iso nga, di-focus ko idi college ak nga English na talaga. Yeah. Naglugyak na nagsurat iti Ilocano. Iti 2015 laang, nabiit laang. Malagip ko nga ng ibaga kanyak nga kwa nga agi posted ti sinurat ko ti Ilocano nga ikat ni Pearl. Ni Pearl. Pearl Dakuwag. Ni kwa. Dakuwag. Taga Bombo. Ni Perlas. Nga RJ. Perlas. Isabela sinatata. Kaklase kami ni so na iti master si Jayuki Bagdi. Nga ako mo yung tuloy na tapos may ganang kumutin na yung tuloy. Hindi ay. Kuna na nga agi sabita kiti Bandawag. Tapos imbaga na nga ti editor ti Bandawag nga ikas ni Mang Ariel. So kasi jay. Wait, backtrack lang ti basiti niya. Ano ko pa yung napanunod ko nga agsurat ti Ilocano. Idi gamin 2014, ada dyan sa ubing. Idi 2014, sa DI wino 2015. Dati proyekto gamin si opisina mi nga na ganun. DI Worldview and Life Ways of Apayao. Proyekto DI PDFL, para iti Indigenous People's Education ti Apayao. Kat diay kakaduak sinaludsod dak na iti pa inya ti Ilocano na ti kastoy kunana. Kat tsaka kat Ilocano ngum hakwa ammo. Kat agkakatawa da nga magpaigo nga tangay Ilocano ka kasi. Yang nga ruta yung bakal iti Baguio. Sa bali, ti kapanunutan ti mine. Kasi Jay. Kasi nga, Jay, nababain anak, at the same time, na-challenge ako ngayon, na adalin. When?
adalan di lingwahe. Haan for the purposes nga haan nga para iti literat pa. Nung di kasama nga gaputan na iba inanak na challenge ak nga adalan. So di ay kati pa may ak kasat nga agadal ti vocabulary ti ka ti Ilocano ay Ilocano. Di usarok ti ay may sa balikas ti Daniel. Isurat ko nga Daniel. So imbis nga kwa na use the word in a sentence ay usarok di ay balikas iti may sa nga Daniel. So kasya ka nagadad. Tapos awan pa iti diksyonaryo iti so nga online namin. Yung diksyonaryo ni Yara Google. Isa tinususarok ko. Pag binirot amin, inya tinagan ti tudo. Aduma mga nagan ti tudo. Iso ti kung runaan ngay naramid ko. Naduma mga nagan ti tudo, iti Ilocano. Kat tinagan ti tudo, iti Ilocano, ikat nagadugayan. Nasurok ba inti? Nga nagan. Para lang iti balikas nga rain. Kasi kabak ng gayam ti Ilocano. Tagadunagan na. Wen. Kasi tapos nang ipostyak iti. Anya? Nagana di language variation. Wen. Variation. Good. Jay, nya ti nagdumaan ti Arbis kan Amaris kakasjay. Wen. Ano pa? Kat nagsurat ako inusar ko ti dagito nga balikas iti may nga Daniel ti inkasta impostek iti Facebook. Di may nga Daniel ko. Imalagip ko yung first nga balikas nga inaramid Daniel nga ikat anya ti Ilocano na ti ay ti fog. Fog. Tadi ti fog igaro dito Bagyo. Ti Cordilleras. Actually, idi may idikit kita idi nga idiyagi bandan tay ti samuki ijay buntok. Nga maapabungan ti fog. Kat napanunot pa niya nga tayo Ilocano na ti fog. Kat jagarod anggaw. Gayam Minoliboo nga kunada dito'y mountain trail. Liboo. Jay variation na. So may kang runaan nga dani yung sinurat ko. Siguro inom lang di ay wino walo nga linya nga ikat angop maipanggap ti angop. Jay. Kasi ka nagadadal. Imposte kiti Facebook nga tapos in-suggest ni Pearl nga biro ko panawag, biro ko ni Mang Ariel, nag-friend request up, tapos in-tag ko isuna. Kaya naman di sa Daniel. Isuna tinangi baga kanyak na agi submit kay Jay Panawag. Kat, po dide. Isuna tinangi doon, kinyak na agsurat, nilo ka, Indoron dak na talaga. Manipo pwede nga ikakwa yaman naktaan pa'y na-reject nga Daniel po ito ba na kaya wise so di ay pakaidayawan ken ko ken parabor iti kay Ilocano antan addan dati nasiglat nga mananing Ilocana syempre malaksig nga kurkurang nagiti babae timot ti babae no pay kaslado met dajay siguro nga pakawan dito dumang kasla mabilbilang dahil talaga nga makuna nga mabalin mo nga usually bagbagami kay iatar iti ko na ilian no iti isang lubungan nga kwati literatura komunidad ti literatura iti manurat kadya nga rod naganatin sakbay siguro mapantagi ko jay may kaduang nagawa mamuten sa tuloy tayo latan
agad da agawan ngayon ni ni Madam Lovely nga mangibasa ko madati dani mga nga Metapora 101. So mapantay jud may kadto nga nga saludsod. Sino no anya dagiti ko asla influences Ilocano, Tagalog, ug English siguro nga sila dadang tangtangada may titay akti panagdali kin uri ti sarita at syempre damot nakasurat ko ti sarita na Well, influences. Graduan kanya dagang mga English writers. Advice ko kaming yung bagang mang Ariel nga. Nagbiro ka nga iti kasla nga modelo ko wino master nga iti master. Iti panagdani iti Ilocano nga babae. Kat adamot kiti ni manang linda lingbawan. Haan unay ngay nga ka. Kinapudno na kasi nakamakirelate. Sabali kami ti kapadasan ti babae nga mananiw. Idi niliyo na siguro kung hindi ay sensibilidad nga biro ko ngayon kahit hangko nga mabirukan. Sabali nga ron sa no mabasa yung dagidani ko ngayon kasi sabali di sensibilidad ko. Siguro ti influensya, nag-influensya sa kanya nga didakkel. Nakit ni Sylvia Plath. Sinuruan na dalaing iso na ti imahe kami. No basa ang dagi ay Daniel ni Sylvia Plath. Ngayon kaslangayhan mo nga maawatan. No adat ti imahe di panunot mo ngayon. No anya di ibagbagana. So no tinang surok niya ti maipangkat ti imahe. Kani T.S. Eliot. T.S. Eliot. Wala yung gati pa. Imagery. Metapora. Ti komentaryo ti panawin da. Idi. Naglalo ni T.S. Eliot. Idi ba sa akin, idi ay wasteland. Well, wasteland. The wasteland. Well, medyo patata eh. Halos amin nga dumadani ko Dimalan. Well, Dimalan ka dita. Dani, wasteland. The wasteland. Nalado ko nga namuan nga maipanggap gayam di iti kwa World War I. Idi. Nung idi binasak nga hawan ti background ko, ijay kwa. No sino ni T.S. Eliot ngayon kat kwa. Natagtaga inupak pa di. Dagay images na nga very surreal. Surrealism nga ito pa dating na kanya. Kadagiti ko nga area, kadagiti European writers, sino madagiti ko naka-influence sa kanya? Writers? Well, Europe. May sapay kaya Europe, ni kwa, Rainer Maria Rilke. Well. Nal daw ko mabasahan idi katawon ko nga binasbasa idi ay Letters to a Young Poet nga libro na. Well. Madrama siya. Madrama. Mas kayat ko Letters to a Young Poet dagay actually dagay kurat na nga dandan yun. Di kwa dagay tani na may panggap kani Apo Diyos di the hours di binasbat di ko ni Rilke. Tapos basa ako lang edit gamin. Sino pa yung basbasaan ni day? Philosophy. Well, napatagti filosofya talaga ta ko paunagan na kan ko palawain na ti worlding no kasi nung makita ti lubong so ditang expert ni brother Ariel Kwenta na gapot. Gapote ko seminaryo iti ko ngay kapsatria ti Latin American poetry. Sigurado binasamot ni Pablo Neruda.
Actually, isa ba sa akin tata. Iso nga dagay daniw ko nga madama nga ikat ko panay Oda. Oda. Dali ko ni Pablo Neruda nga ikat dagay Oda na nagmamaya dagay Oda. Ni pa Gabriela Mistral. Nabasa. Mistral. Pinasok ni Gabriela Mistral. Kat pa. Ko isa na mas kaya ko ni Gabriela Mistral sa paminsan tumuli ka hindi nagsasabali naman sino pa yun Iti ko nga po sa triya iti Ilocano poetry noon iti Ilocano Ilocano literature sino ti kumbaga naging nakayatamat nga di pattern na ti panagsurat ti Daniel. Dakalak nga fan ni Daniel Neros. Mang Daniel, ni Mang Ariel, kita. Ni Mang Roy, Aron. Yay. The titi. Amo na danon ni Joel Manuel. Naman pa'y napasak na pa. Daniw ni Mang Joel. Tarding na nagdaniw eh. May isa timulong kanya maglaang nga, di ruwar ni Junli. Nga Lazaga. Di dandani ni Ilocano nga libro na. Dahil ko na nabasa yun yung mga Aramid. Kita sige bro. Pagpadasa ng download natin padala ni ading lovely ng Jack Maarami. So mag-proceed ka dahil bro. Proceed ka dyan. May katlong nga sa lutod. When. Dati may kasla ko amad niya. Kasla talaga no. Kasla ti marikrek na katang nga in-interview ni Ria Rebolledo ka. Siguro kasla direct na ni sino dato yan di may isang American reporter na in-interview na iti may isang American poet matlang. So medyo madandala ka nakakapsat eh. Medyo pasipasigway ito pasitat ato. Medyo madigami nga si Mongpat na iti pa. Among kapsatriya, ti kinapod muna. Gaputa na gado ti online fans men. Medyo agkakariboso dagi sigay ako man ada dagi advertisement kumati shampoo sabon kan toothbrush nga maipalabas sa tangarapin. Gaputa ko kapso-kapsod go ti signal kat madingan may pakita. So makantayo na din may katallo nga sa lunsod. Dito ikata may panggumot iti anyan dagiti nasurat mo wenno iti panagkunam kang murnaan nasurat mo. Kumbaga dadje ko data. Kang murnaan siguro dadje ko na di basta masterpiece mo nga kunkunaan tayo. Narigat nga sa lunsod dito. Daniel, anya Daniel nga ti panagkunam ka. Siyempre hamat amin nga sinurat tayo ko eh. Pagduduma di panagkunam natin nga kinapit inabot ng estetika. Anya di siguro may isang proyekto Daniel makunam nga no mabasa ti may isang tao data ni Ria Rebolledo dayta. Dayjay ti kasla kahit nang kaipapanan dayto nga sa lunsod. Alam ko nga anyang nga ta. Siguro nga may isa nga Daniel. Siguro estilo. Iba nga. Estilo. Tapay, gusto wa kay nga ag partuat dagi babasit kay nga Daniel. Nga kay sumagmamanulaang nga linya nga adadya hindi kayat ko nga ibaga ay lang nga nagrugrugi iti Daniel nga Ilocano dagiti babasit ken prosa Daniel kay kayat ko nga
nga agsurat ti pro sa Danyo. So nga kaaduan mo't lang dagiti na ipablock nga dandanyo ko nga ikat pro sa Danyo. Kas di ay laong magkidi. Ngam ti kayat ko siguro nga Danyo. Makala nga best friend. Best friend ko nga Danyo. Siguro di kang Ronan. Di kang Ronan nga Danyo ko. Iyay ko dapat dito. Mabalin ko ba nga basa? Ewan, mabalit Okay nga lang ba? masahong ay, Wen. wala na, kung nadagod ka, wala na, we're very lucky, no, sikakan mga daton ti, kuno mga basa ti, dano mo itarabi, di ka mo, no, manipod ti dinarugyan mi ti, inuman ka pa. Madipay, ay, malaksid kini John Lee, nagbasa so na ti, ko Daniel na isong ano pasarunwam ay may mayat man barbarong madoble matriple dagiti online followers may arabi o sige kakabsat bago ko nga dumani ni kabsat nga riya ikat dagiti buy-buya nga nalaing ang mensahe dita makikita dito comment section agpalakpak kay man kakabsat virtual clapping Bro. Agora ka. sige bro Padasan tayo nga i-play lang dahi ko dati performer tayo kumasan to pasaron man ni Ading Ria. Aywan, may met manan. Successful. Medyo ko gabin Ria. Ay, awan bro. Awan? Awan. Agora ka. Agora ka. Agpatangay pa lang Agpatangay pa lang. Awan. Among gawin na Sister Ria, una ko tatay, manipod di Nerubian dito yung ni Brother Ariel, dito niya initiative ket medyo napintas ti reception tayo virtually. Dapat tinagmensahe ko na ay madila hindi mabalin nga mang ikaw ti kasla kumbaga dapat tinag-invite nga nagana. Kunada ay mabalin nga kasto iti pamaintayo niya kunada siyempre matimimet nga mawunan nga puta siyempre narugyan tayo iti kasto nga wagas yung essentially ay basically all the time hindi tayo daniwan mga guys nakapsot bro nakapsot ibaklay mo ara kung pwem akasla kaayat-ayat sa pagkatem Mate. Ipadas Nang wagas apaka naman. data. Sige, ulit ka. Sige. Wan bro, ulit Kita mo lang mo ka low-tech ta bro. Awang nga hindi ko stop ta De bali bro, tano bumatot. Ay, atan. Pagkatem ti sangasako abagas. Mabalin ti uraan niya ang panagbagkat. Ibat mo, itibukot mo, ibaklay mo. Ara kupem akasla kaayat-ayat sa bagkatem. Ipadas ti wagas apakanam ayam, agbatay daytoy iti tunggal tao. Mabalin amin apamayan, malaksid iti panangaramat iti wagas a mekanikal. Kas iti panangusar iti adapilib na apagbagkat. Masapol asikalaeng timang bagkat. Padasem ti dumawat iti tulong ti daduma, niyem ti maibagak, di da ka matulungan tabagbagkaten damet ti bukod da asangasako abagas. Maawatan, okay ti sumaruno. Manipod panagriing, aging ga iti panaturog, bagbagkatem dayta sangasako abagas. Iti pambigat, pangaldaw, ken pangrabii. Uray pa'y kadagiti oras ti merienda. Iti panangdaldos mo iti balay, panaginaw, panagluto, panaglaba, panagaw-awir iti anak mo, panangitis-tismis mo iti karuba, wenno iti panagbiyahem amapan agubra iti opisina, wenno iti talon, wenno iti talyer, wenno iti barberya, wenno iti panaderya, etc. Wenno iti saserek mo iti eskwela. Pagbagkatam latta dayta sangasako abagas. Iti tupan mo iti kasilya, iti panangsindim iti sigarilyo.
Iti panang baot mo kadagiti nabebengeg nga anak. Iti panang masahem iti sumagsakit at teltel, wenno siket, wenno ulong. Iti panang katawang iti nagkukorni nga istorya iti telebisyon. Iti panang sangit mo kadagiti K-drama. Si babagkat da iti dayta sa nga sako a bagas. Iti panang sirpat mo iti kursunadang a babae. Lalaki, bakla, tumboy. Iti panagadal mo iti matematika, siyensa, lengguwahe ken literatura, PE ken historya. Iti panagubram iti tunggal aldaw, iti tunggal lawas, iti tunggal bulan, iti tunggal tawen, ano mamas. Aging ka iti panagawid mo, panagdigos mo, panagsukat mo iti kawes. Iti panangapang iti asawa, iti panagabayo kan pasan na, saan mo nga itibatan daytay sako. Pagkadem dayta sa nga sako abagas, manipod kinaubing, aging ka iti kinalakay, wenno kinabakit. Aging ka at ilmonen na ka tisiknet, abarabor ni patay. Marit namlatta ti kinadagsen dayta sa nga sako abagas. Ket ita, sukatang dayta bagas itiniday. Maarmi rismon, dayta po iti sarindanyo or sarita adanyo, pinutar wenno sinurat ni Ma'am Maria Reboledo. Oo, hala. So, Ayan. Daya po ni kwa, bro ni kin ading riyan ni akin nagitigdagdag ni ading lovely Angel Remokin ti Claveria Cagayan. Agdama radio staff ti DZND 97.7 FM Radio Kalugaran. Ken Municipal Nutrition Program Coordinator designate under nutrition program ti LGU Claveria Cagayan. Just tangina ading lovely daksanggalat agawan-awan ngamin idurun-durun ti daluyon ti Claveria dati signal na so nga sa tayo nakita in person nga nangag tayo dayay nagpintas nga timek na bayat ti panangyablat na iti napintas nga Daniel Aprosta ni Ading Ria Rebolledo nga napolon ti Metapora 101. Ita nga gundaway kat iso na mismo. Tintayo Wen, bro. Wen. Dayang Sakon? Wen. Napanunod ko nga siguro ti ibak na lang ay kadiay ko dagiti test ka ako nakatatay nga basa ak ni Neruda kay panay oda ti maisursurat ko basa ak daytoy may nga oda nga primar edi Septyembre oda pa iti asin. Odd for salt. Oda para iti asin. O sikaan nagkaykaysa daga tanum ken angin. Napurpuro ngom diamante. Napatpatag balitok. Napagtalinaed alamiis patang kenem dagiti lasag tulang ken anag. Maidaton to iti pudot ti apoy. Napagtalinaed alagip dagiti daluyon. Tao. Sumangsang bayakas kadagiti luwa ti tangatang. Napatpatag akas kadagiti daluyon iti kara. Agbanerber, agay ayos, manipod iti barukong isang ariw-riw a bagyo, manipod iti pigla-piglatan a puso. Napurpurom iti danum a naipasngay kadagiti dudoogan a bantay. Kanayo nakadwa ka, tunggal yasat dagiti lengleng asulsuli ti kinaadda. Tunggal masabat ko dagiti karkarna. Kadwa mamagtalinaed iti bagik adaga tunggal mamalasiwak iti tangtay amapani iti kinadatdatlag. Ug iti timak. Isublim ti bara ti da. Alaon ti lamiis amang patibker kadagiti sag
tulang ken anag. Ama idato iti bara ti baggang. Intatarayan tirang tay, amapan iti nadatatlag. Amapan iti karkarna. O sikaan nagkaykaysa adaga danum ken diay. Oda para ti asin. Yeah. Talaga ko niya kakapsat niya nang jumada niya kumbaga ti layer panagi kamada ni kapsatria ti metapora na wano da jay anya ti Ilocano bro ti kwa pananalinghaga na kuna dagiti Tagalog ay bro nakamute kan sa Ako may nakamute gayam. Pangarig. pangarig wa da jay dagiti ti Metapora. metapora wa manunga Ah, layer da jay da jay bro da jay kasi kapingtas nga danew kat anya nga tayo ti na may anmat ni kapsatria ritual anya di ritual na wen adi ta nga tandaan ko to kumbaga in no general kuan. In wen general, anya mo dagiti aramidem tapno makaputar ka ti kasta ka bibilig na nga dandan liw. At dagitay nasapang agriing, pinaladaw, may mesa mapanumuli iti kapanjay kalapaw, nyamot kingga. Well, ritual wino disiplina ang nga iti kasjay nga pamaya. Siguro di proseso no kasatno. Di garod idi damdamok nga ag surat ti Ilocano nga ikat di usarak di ay may nga balikas iti danyo. Kas pangarigan dagiti di garod inagan ti tudo nya. Ikat tapno at nya ganan tapno malagip ko no inya di nga balikas ngay kat isurat ko iti dani kas pangarigan di ay kwa jay agbarba nerber kas pangarigan tapos di style ko ngay kat nga agadal ti oray niya nga lengguwahe gamit ti kunada tapno maadan mo ngay kat agrugi ka iti dagiti nouns sumin ginagnagan kundi ay paragnay verbs subadi para tignay action words Adverb di para action words para tignay na verbs inspiration nya ti verbs tignay basta tignay gayam wen di ay ti kwa unak nga inadal use the word in a new sa nga kasjay ngam itata nabayag nga kasi ti may act ti proseso ket ti group ko tagik nga gad kaslamutan nga umadado di amok tas lang limitado lata ti rik na ket limitado lata ti amok may panggap iti vocabulary ti Ilocano kasjay ta hani met ulay nga uso nga inaldaw ditoy dagiyay nga balikas isu nga numaminsan maliplipatak ket ikas ta ngay ket kwa ag usarak ti diksyonaryo actually ti lima nga diksyonaryo ti Ilocano English and Filipino kasjay usar kita tapos ti ikas ta pay ta ngay ket kasi sarap iti daniw ti pagarup ko tatan ikat gapo ta limitado ti bokabularyo ngay ket kas laki ti advantage ngay makita ti nga advantage ti daniw ngamin ngay ket kwa it exam may nga abstrakto nga banag babaen iti konkretong ideas abstrakto nga ideas ideya
nga agusar ka iti konkreto nga bambanag. Jay. Kat no kasat no nga maarami diay ngay kat no simple am diay di lengguwahe. Diay ti challenge kaniya kan isuti adalat tata kasat no nga maipeksa iti danyo dagiti abstrakto nga idea na ati usar ko ngay kat dagiti simple nga Ilocano nga balikat. So nga di maawatan ni Jay Norte Ilocos Sur, di La Union, Jay kaya di ay danyo ko. Kasi nga kasi Jay, na haan nga maibaga nga ay ususaran da day nga balikas si Jay Ilocos Norte, haan nga dito ito sa siya. Kasi naging advantage para kanya di ay pagkalimitati bokabularyo. Jay, dyan proseso. Tapos, kas pangaligan da ito oda para iti asin. Nagrugi da ito iti may isang sarita. Dagi istorya. Iti kapadasan nga iti pamilya ni taga Balawan La Union garon ni father. Ngum ti roots mi nga ikat ti Rebolledo nga ikat ti Santa Cruz Ilocos Sur. Nga dagi mga gagas nga ikat nung kalpasan da gagas niya dagi ay nagamod nga kunada kat agasan da nga ikat agpas dai imada nga agusarti nga balan iti asin nga dagiti inagasan da dagi relatives ti inagasan da isu ti manguga si Jay imada isu ti idea na dayto nga dangin ko kultura at pati Ilocano tapos yung may isa pa nga kayat ko nga dani yung ikati ko dagiti pod ti Isabela di ay kamot lang di ay sarindanyo sarita nga do at ada iti paset ijay nga maipanggap iti kwa day agikabil ti bagas iti maloko nga kabilan dati danum kabilan ti bagas tapos nun niya dagi tumpaw nga bukol ti bagas nga ikabil da ijay sirok ti pungan haslas jay di ay insado ti kultura tayo so nga ipak nga nayon ko iti dandanyo di kultura tayo na Ilocano di ay iti proseso mangrugi iti may isang idea may isang sarita may isang istorya ket jay kung dagiti limot lang adati danyo ko nga banyo nanapang kami naming sanjay kaya pa jay Nueva Vizcaya para iti may sa research kati jay idi nga ikat kwa kamutit ken yakun iti research mi idi ket no agmalum ko nagaaday nga ro dagi balbalay nga ikat ay di kaaro ba di ay nagnaudan mi nga balay nga agsilaw da nga ti lampara ijay uneg ti balay ket makita kami ijay na nga to nga perspektibo ket kas lang silsilaw ti tuwen kas lang no agmalum nagsagay samot nga agsilaw dagiti kasi dagiti lagip dagiti kapadasak dagiti istorya nga nang ko sa oray nohaan ko nga napadasan nga first hand itagbiag iti ko ijay patag ti Ilocos nga adalat ta dagiyay ko di ay sensibilidad nga Ilocano kanya kaya Okay. Sige bro. Ay dati ko bro medyo nakapatay
kultura, yung pamilyarisación ti Uy. kultura. Importante la unay data para kadagiti kinyata yung nagsursurat o nagdandaniw. Kita nagana siguro basit nga pa diyan niya medyo ti ma-appreciate ko kini Kapsatria at dadi kung kunadaot niya Ilocano Ilocano dati sensibilidad ni Kapsatria ti Ilocano culture. So dadi ti ko may mampabilig as lagi danon ka tayo nga nagananya may panggap ti sakot ibinasa ni Lovely di Metapora 101 di sakot ti bagas. Bagas. Uy. Paulit-ulit niya na dyan. Kaya, kumbaga, dati ko na dagay dyan Yung siyempre, kurang ating oras tayo, no? Medyo, kumbaga, kitantay nga talaga, no? Kasi himay-himayin nga kasi dyan. Kurang na tayo, kabutan tayo, tiraok ti manok dito, nung pataol ti asaw. Bigat gaya man. At dala ko bro, at dala May tungtungan napindot ko kasi. kadagay nadakamat at tinading riya, doon nga points dajay iso nga siguro nakamat ko kadagiti writers nga sigud nga sursurat iti Ingles nga napan iti Ilocano nga adda special nga panag-group bab ko kadakwada wano kadakayo oras si bro nagapukat ti Tagalog ta dajay nga rode dajay challenge nga mang sursuro nga muna oray ni di apo Hidalgo da kayo da May Tirasing, da Sharma Benosa, da Annalisa Gaspar, adupay da jay karit nga panang sursuro iti lengguwahe tapno di makasurat iti bukod nga lengguwahe tayo and may kadua da jay dinakamat mo nga saan nga nas kana jay nauunag nga balikas tapno makasurat iti nauunag nga daniw dahil may sampat dahil nga kayatak nga ako nga pamati. And may nga sa ludsod, yan tangay ta ako at nadakamat mo nga natin, ay panagpakarikat mo tilengguwahe. San mo nga napanunod dahil ko? Dahil suratong nga muna iti Ingles. Sa mo i-translate iti Ilocano. Napadas siya. Napadas mo niya proseso. So, inya ti discover rin di jay. Na-discover kay Jay nga sa Bali. Sige. Inyat manong. Nadatuloy na kayo. Awanin, dahil lang. Na-discover kay Jay nga ikakwa. Sa Bali ti musika. Ti Ilocano. Sa Bali ti ritmo ti English. Pero ti Tagalog actually. Dadiyay impatarus ni Junli nga daro ko nga rumorto next year. Kat kwa idi binasa kay Tagalog nga patarus na nga kat kuna kanya na nga sabali nga talaga ti kwa ti musika ti Ilocano. Sabali ti idangeg nga ipangeg sabali ti lyricism para kanya ka idi agsulat ti English gamin para kanya kay kat kwa intellectual ngay idi toy cerebral nga kwa nga lengguwahe toy lang naadal nga lengguwahe ngam di pagarop ko ti Ilocano ngay kat nya ti Ilocano ti down to earth hanmat ka nabababa ngam di pa down to earth. Nakwa, wala na ganun. Napakumbaba. Mas, okay. Nakwa, grounded. Organic. Siguro grounded. Grounded, English na tama. English. Kumbaga kwa, nagana. Sa Ilocano. Or mas organic kanya ti Ilocano. Nya di kapsat. Rene. Ay kwa, ay dajay na kung kasi panakawat ko di bagbagam ga kwa. Aji kumbaga awan inti pedestal na sa dyan. Wano Ivory Tower kasi ti Ilocano. Kumbaga
Oh, When kas ayun na. Uy, kasi ti ko na. siguro. Mas organic ngay para kan ti lengguwahe nga Ilocano ta siguro ta Ilocano gamin ti Kararuak ngay kat Ilocano iso nga mas organic ngay sa Bali di ay musika ti lengguwahe ti Ilocano hindi kumpara iti Ingles. Ti Ingles ngay kat di ngay tas lang nga awan ti mariknam. Ngumno iti Ilocano ngay kat adadyayan amin na proseso nga rik nga kapanunutan, nga kararwa, nga nakam organiko ngay. Ti mapanunot kung tupay no nga Ilocano language ngay kat di daga. Nga nagapuan ti tattao sa nga kasjay. Ay ayaw mo ti daga no bumaba kami nga ro dagbiyahe kami nga bumaba mapan Ilocos na ikat nung sa op ko di ay ko ayaw mo ti daga nga ikat as lang nga nagawidaksa dito iti ayan ni jay organiko kasi natural ada ti saludsod nga kanyak idini ko ni Frank si Mato ijay may nga ko Lira Writers Workshop writing workshop. Sa sunod na kinidi, kasatnom nga mo nga ti may nga dani ko nga ikat Ilocano wenno English. Di man ti saludsod ko kanyayo, mabalay ti ag saludsod. Kasatno yung amo nga dani nga pampanunutan yung nga ikat Tagalog wenno Ilocano. At ang kagpanunutan. Aman, kasi na spontaneous. Sige din, ngamin no, Kada panunutan sa bali nga. Ako. Kasi, no, ag-shortcut yung Tagalog, na English, panunutan no kasanuda nga imbaga eh. Sige din, kasanuda nga ibaga dito iti Tagalog. Kasanuda nga ibaga iti English. Sa kasya daya eh, ngam na Ilocano, Ilocano ka na mismo na eh. So, once nga, dahil iti panangyablat ko, legit dahil nga ako nga Ilocano eh, kasi ito yung nagkita ka. Dikit din. Sika bro. Sika ngayon, kapsat rin eh. Anya liwatan di sa lusod agawan-awan ang gamay. Kapso-kapso ti wa. Anya gi damag Ria. Kasat nung maamuan na ti pampanunutom na dani ang yaman nga isurat mo nga ikat Ilocano wenno Tagalog or English. Ano ka yeah. No basa arte experience umat ko ada kami di ko kanyak siguro may set kasala iset ko nga Tadi kondisyon, no, kasi parang tatanga ko siguro, Ilocano iti nagana. No, Ilocano iti usarat nga medium lengguwahe. Kasi iti ko kasla nagana, medyo kasla kasi nga iti kwa. Basically kaputa siyempre nalaklahat talaga nga isurat no dani nga ko arap pukulan ti sa dani no siyempre dahil na ganan to sarang malingwahe kat tinawid mo iti barukom inam o kuna lagi ta siyempre dahil kat na san mo lang mo't ni bagbaga no di kat partes ti kararwa mo na adit ti unag ti kararwam, ti urat mo, ti dardaram, kasi kaslakin niya. Pagsursulak man ti napatparasak mo ti surat iti dani iti Filipino, uno English. Duman no DJ Ilocano, adati sa baling ako na adati sa baling nga texture.
Ajay siguro ti ko na. Sure. Tekstura ay isu mabisan mapasel nak tapay aji agkaroon gayam ti text anda daji nagana di mat din surat mo ti dano iti papel words data madmat nga maiggaman nga mapet agkaroon ti tekstura kun ada tata Yes. ada nga nagana di workshop mi kini ako ngene nagana datoy lira Daji ti ma-appreciate damat iti Ilocano ta pasari agi paspasok ak ti Ilocano sa sauwan no anya. Dagiti ma-appreciate dagiti kwa dagiti Pilipino right. Nunutan ko ma dagiti sursurat ti Pilipino nga sanda unay nga kukuan naganda. Yan ko na kon. Mga ipapaigid ti regional languages ta ko dayta. Ada ti sapali no ada ti yung authenticity siguro ako nang kadakin niya tayo. Hoy, gasya. Tekstura. Siguro no kanya kay kwa lalo di agad adala kay ti kwa dagiti balikas nga Ilocano ay ada ti raman. Raman na ngay. Raman na ada Tekstura, ti rawan mo kayong gawin. Tekstura daraman na. ada raman. Okay. Ada ti nga ganan. Di ngay kwa mapanood mo nga ibag sa bali pa di ay kwa kayat na nga sawon di ay balikas. Hindi ay no kasatnom nga i-pronounce. Kasatnom nga balikas. Ngay ka adadang. Nagrigat nga i-explain. Kat jay raman na no shock dagiti balikas. Gamin idi sinalutsod na idi ni Manong Frank. Di nga sa lutsod nga ko na ay ko ngay nga amo. Siguro aging gatatang ko amo nga ti may kasta nga maipas ngay di ay taniyo nga kadwanan di ay lingwahe. Dagiti English nga poems nga sinursurat ko nga haan ko nga mai-translate iti Ilocano. Kasama siya. Kung adadagiti daniyo nga Ilocano nga pa. Nga no maisurat ko iti English na ikat sa bali. Haan nga isuti kayat ko nga sa uwan. Kala nga kasi jay. Ako amo. Sa bali nga espiritu. Ti ko. Ti ada ti mandani usa. Dahil iti bileg ti kwa. Isukpeso di ko nada nga kwa ti panagdaniw kat may isang format ti art mo lang may isang art. Tapos nagana habang ay bahit siguro nga pa medyo i-greet ko man lang biit kakabsat dagiti kwa tayo nagana de kablawan teman ni Apo Neo Valdez madama buyboy tatajay karinderyana di Bulacan siguro madama nga giserserati tan pwesto na manong na di kwa agpunas kada ito lamisaan kan pingpinggan madamang bilang di papel di bangko ko naman ay wang gaya mong madama nga kan para biin bilang iti papel di bang problema na pag impanan niya kwarta na kasi tapos dapay ka plawan bro mayad ka nga problema ni Ma'am Estela Bisquera Guerrero aso param di rugi tayo nga natatakot very kwa kumbaga mabekan dati ti ni Ma'am Estela loyalty award kasi kuman tapos top 1 early bird yung una na duma top fan top fan tapos pagyamanan tayo ito Ilocano TV nga nang-share mat iti kwa tayo iti nagana thank you. Parang lumawat yung reach tayo. For your information, 1.7 di naabotan reach no likes dati nga. So kada kiti sponsor, stay put ka na nga absat.
Tell me one mo, Ba- brother Ariel, anytime. Okay? bro, baka mamati Oh, na bro. kahit ko abangan do ta dagiti politiko nga wa. Ay, kung karaw, dayete kwa. Dayete mo ito, wa, dayete politiko. You can reach Boto Pass anytime. Balik niya ko data. Anyway. Ay, At bro. may kapatan, may kapat nga sa Well, lutsod. may May kapat kapat na ko talaga. dahil. So, para kang kainyamat ti kwada niya, inyamat ti sasaadan ti Danyong Ilocano, iti agdama. Base kadagiti halang iban nawag mostly. Siyempre, dagiti may paspas kiliti kwa. Sa pasapon tayon. Ano diyan? Pakiulit man manong. Ako wala. Kumbra. Situation. Ano yung Okay. situation? Lang siya. Iti Ilocano poetry. Poetry, Anawan. Anya ti reading mo. Lang siya. Okay. No, based on assessment, anya ti condition. Ore mismo di wa, siyempre mapasbasa tayo matitiban na wag kung nakadagi ti Facebook group. Facebook. Well, anya ti assessment mo kas diay. Right pa. I-edit ko pa pasnaan. Tipalak-lak Pampasnaan na komento. Pasnaan nga sa lutsod day ta. Pasnaan nga sa lutsod. Asak bay ko dayam nga ko nga sungbatan day ta nga sa lutsod nga kitagyaman na ka talaga ti pasnaan. May sa nga anak ti pasnaan matlaong ket nagaduti na adal ko ijay kan ijay ko nga na nasabsabat dagiti dagiti tattao nga ko nga set ti literatura Ilocana da Mang Cles, da Mang Johnny, ni Mang Roy, ni Mang Daniel, ijay ko nga nasabsabat. Win, diay pasnaan nga sa lutsod na itay. Di pa nakita ti Danyo Ilocano, Mang Ariel, ikot di panunod ko nga ikot dakal ti respeto ti art of poetry ngayon. Dakal ti nangato ti panagkita iti arte ti panagdanyo. Para kanyak nga ikat ti Danyo nga ikat ada ti craftsmanship na kunada. Di agrogi kaya nga agdadamo adat ti progressive dapat ti panagsurat ti Danyo. Handa yung mapnok iti may salaang nga level ti panagdanyo. Kasi nga kasjay. Kat ti makikita ito nga ikot ado pa lang ti pagkurangan ti Danyo Ilocano. Madlaw nga haan dagiti dabduma nga agsursurat ti Danyo. Madlaw nga haan agbasbasa ti Danyo. Di ay tapno maadal mo no kasat no nga agdanyo nga ikat managbasa kuma ti Danyo. Nga ang nga di Danyo ti kakadwa, hala ang nga Danyo dagiti ka grupo iti Facebook, ng Danyo ti makunang convention. Nati kayat na nga sawon ti convention. Ay maibaga nga iso ti standard nga obra dagiti literary works nga maibaga nga standard. Sino ti desisyon no dayta nga obra nga ikat maibaga nga standard. Dagiti banawag kasjay dagiti agda-judge ti pasalip kasjay dayay makuna nga national nga literature, kumpara mi dyan national literature with international nga literature, world literature nga kunada. Mikat
ikumparam di dani mo ijay makita mo niya ka nga level di iti maiba nga convention tas mga rigan di dani ni sino din nagsurat iti pa ni Cirilo Bautista Wen, ni Aso, bulat iti pa Asoge. national art Wen, dagiti national artist. national artist for literature dagiti nangabngabak ti Nobel Prize, ti Booker Prize, ti Pulitzer Prize for Poetry, kakasta. Dagiti mako na nga standard niya. I-recognize ti kaaduan na isu ti standard. Di ti mako na nga convention. Kat mo ti ag-recognize laang met iti Daniel nga na naputar ti maysa nga agsursurat ti Daniel. Ay kadi ka grupo mi di Facebook ngayon, adapay lang ti kurang na. Kun dakal nga kasapulan ti literatura Ilocana dagiti kritik. Dagiti agkritisismo nga kasjay. Hangkuman nga mo, apay arsagid daya ti Ilocano. Arsagid tayo nga tapno kwa. Tapno agparigat tayo nga mang alang ay ti kritisismo iti kwa. Iti sinurat tayo. Kayat kunto pa nga mauyaw, makomentaran, di ay inaramid ko. Number 1, at least binasa na di inaramid ko. Number 2, at least pinadas na nga awatan di inaramid ko. Tapos number 3 nga inkabil na, di ay kapanunutan na, di ay kinaadda na nga tao, di ay kinalaing na, kinasirib na, ijay binasa na nga aramid ko. Iso nga, kayat kung tupay nga adati kritiko, nga mangkita ijay aramid ko. Uray no uyaw, uray no inyaman. Amo ni manong nga real day, tata iti agdadamo ak nga ikat kwa. Nagado ti biddo po, ti Ilocano, dagiti Ilocano sentences ko, dagi panag-usap ko ti aken nga, di spelling, naging gatatangay kat isumo lang ti kwa, ibagbagan ng class. Idatang class, di spelling ko, ikat sabsabali latta, di panang-usar ko ti Tagalize nga Ilocano, na Ilocano nga Tagalog words. Kasi nga kasjay. Kaya ko ti kasjay, at least ay kat makaadalak. Hanak nga ag na iti may nga level. Nakaadalak kay nga dito gayam ti ipapanan pa ti obrak. Mabaling nga papanan pa ti obrak. Iso nga di ay di pagkurangan tatta dagiti kritiko, dagiti pay nagbasa nga agsursurat ti Daniel kung di open-mindedness kay. Oo. Nga gaputa nagsurat nga ikat babae. Wen. Gaputa nagsurat nga ikat babae, nga ikat adan ti interpretasyon nga sexual, di sinurat na. Nga kaslang very nagpangay na limitado di ay pa di interpretasyon na. No magyaman na plata ta binasa na di ay Daniel ko. Di ay di pa. Di kasi palagkita iti madama. Ti makuha di jay, ti maanak ka di na nakam na din di jagat ko siguro nagkomento pa ni kakatanod Daniel nga alutat sa gid. Siguro na jay ti masapol nga ipa amiris tayo ko dagiti pa nang manurat. Ka dagiti sinurat da kasla although pinarnoy mo da jay putar mo sila da pasot mo kada jay ngum saan nga da jay ti kaslasan nga pasot ti kinataom ko mangay nga ay panagsina da jay nagparnoy kenji parnoy na nga kasjay nga ken nga dayto ket produkto dagijay saan nga kansla nga direkta kansla nga true to life nga kanayon dayay pinutar mo no dikit di
representasyon no sarming dayay aji kina Ilocano tayo kas inamiris dayay writer dayay siguro ti masapol nga amirisin mismo uno ako dayay manurat mismo tapno intuno damang dilaw kada sinurat na san nga permi nga kasla kinatao na dayay nadilawen kin masapol pa nga ma-realize na siguro nga dayay day form actually di form na yan nga dayay usually antay mga aping nga kasi sinurat mo nga dayto nga tao kat inayat na dayto amo nga dayay di format usually ti kitkitan tayo kin lengguwahe syempre muna di lengguwahe ta kadwan na kada tayo ti san pa nga makaperpekto iti lengguwahe then day form ayan no dani kin dayay sarita di kinasarita di sarita makatakdar ka di nga sarita dayto han nga di tema kaduan na ta amin kas ko namo lada apo editor mababalimot amin nga tema basta di san nga direkta nga mangtagtagi di talagang mangdadadaal ka iti reputasyon ti sabali nga tao nagdadata nga isuna ket isuna daytoy pasjay mabalimot amin nga tema siguro dayjay ken upod no masapol dayo dayjay critic nga mangibaga nga daytoy ket ditoy kalas jay tapno makita dagi writer nga dati tayo pa lang datayo ditoy kas jay so kasi ti kapatid dagiti critics Hindi ko bro nagana siguro may nain ko dita so unay dati ko dati nailukat ni Kapsatria nga wala ta pagpapatangan tayo. At siguro may inayong ko dahito kinapatid ti panagbasbasa la unay. Aji nagana masapol gamin nga no nagana kaya tayo nga sarkan talaga ti panagsurat. Kit agasawa dahito nga kung naggarod. Reading, writing, reading. As last at ti cycle nga kaskasta sinsino kanta. Kas ko nagatatay ni Kapsatria, madlaw mo no dahil nagsurat ket mag-gauge mo kumbaga mag-gauge mo di level ti inabot ti kuana kumbaga reading practice ay ti nagana kung sano na construct ti may isang saknong wenno taludtod sano level ti panagmet-met pana di nagana di pasano na ikam kamada dagiti pangarig iti pangarig ket adunga klase dayta nagadunga kategorya ti pangarig no tutuusan no adalan tayo nga di kumbaga pati arte ti poetry ket talaga adunga klase na surok 30 sa kuno 40 ti nakikita nga example yung siyempre hamungot amin mausar dayta kasi dito kuana dayta iso iti challenge ta siguro tadi ko nakunta tayo ni Kapsatria agbasa tayo kasi may tatanta ko uso ti paisam lang serve dita Android mo makita mo lagi ko ano ti website nga mabaling pagbasaan dagiti PDF ka pala PDF dagiti PDF dagi daw na tayo kan siyempre letter kung kuna tayo kasla ni Kapsat Jun ko makat umad ko mati kasla kinya tapno kastahet sa bali gamin gidisiplina ti pa literary criticism ganyan ti creative writing sa bali naman disiplina so medyo matado ti kampon ni Jun Lilasaga di tanok dengdeng ka man Kapsat Jun ti edita ni kampon disipulo ni Leo Tejano Leo Tejano Mark Tabunan. Kita. Umati kas laki niya tapno may mayat. Dagiti among babainda niya. Among babainda nga mangibaga. Diretsahan talaga na kita. So, ajay. At least, di ko nakon, maipa-realize tayo, uri ka tayo mismo, dagi pagkapsutan pa and ano yan narigit agar arsagid ang pananang arsagid so bro di may kaliman one bro arsagid
siguro kat ti panagkita ka diyan sa gid kat ko so committed kanyang bagana. Ngam masapol nga ipaamiris tayo nga dayay hama nga kapanunutan no ni kabailan na no di ka dayay panakasangal panangsangal na dayay form dayay naaramid na saan nga dayay inaramid na nya saan nga dayay nagyan inaramid na uno dayay mensahe hama nga dayay ti say ko dayay mga dayay ti question na tayo tano dayay mensahe uno dayay ibagbagana ti question na tayo debate ti awag na dayay ya debate mga Okay. debate kayo dati ka tikinita lang ka na di panangyablat na ano di no kasano nga nasa sa atpay nga may danon na di mensahe na so dati di mao din Awan bro. okay inya dagi di pakakumi ko mamita dati libro dandani okay no pagbaknangan kas kinibang neo Bago man yung pagbaknangan niya ti ko ganamit libro. Kikita ako dagiti Daniel kung aron nga ikakwa kas lang nga kayat ko nga agi pablaak ti libro. Ta mano nga tawon matan kiti indam nga tawon nga agsursurat tak ti Daniel nga Ilocano. Kakwa pag-urunong nangina ti agi pablaak. Kat nya pa ti aramido tata ada deadline ko actually kanimang class. kaya Deadliest deadline ko ano pang January issue ang class. Ada sa na agi submit. Ada deadline ko nga ada ti utang ko nga dani ug kanya na. Diay agsursurat latta basbasa. Basbasa aklat ni Sylvia Plath. Diay tab trabaho. Di lang met. Tapos subliak man di kwa di ag panarita. Ag pariga ta ag surat ti sarita. Sa bali gamin nga kwa matlaan di sa bali nga disiplina, sa bali nga elemento, sa bali nga kapanunutan ti ag surat ti prosa. Ti sarita. No, itidaan yung ikat nalakalaang para kanya. Ang ko mo, nasanay aksamatan kiti ikapanunutan may sensibilidad ti Danyo. Ngum iti sarit ang parigata. Aglalo ta kwa adati naganan adati certain number of words sa sarita. So di ay nung pagpadasok bet kiti nga agwa nga agsurat ti ano ti idea ado ti idea nga isurat iti sarita ta iti karon no adati nakabasbasa dagiti sarita nga ikat ko magical realism kada speculative fiction ti padpadasok nga isurat ikat ko narod narigat ti sarita para kanya. Yung kayat ko nga agbasa ti sarita. Kayat ko di lang met. ano bro Talaga, talaga po bro, na gana, medyo dito tayo makita niya, mag-gauge ni Kapsatria, no, kasano nga talaga, well-disciplined. Dahil art of poetry, ket rumrumor pa iso na dyan. Hindi, kumbaga, patpadasan na nga i-experiment, uno i-explore ti sining, ti panagsurat ti short story, uno baka no sumarsaron to panawal, ket nobela, uno play, pati dula, uno play. Baka lang dapat, script pang pelikula, uno niya pa iti padasan nan. Kasta kumanya, ket kung nga kuan, nga na talaga makita nga ni Kapsatria ket empowered nga Ilocana. Empowered din ako natin nagana madingan na igalot sun ti may sa disiplina So talaga saludo na kini Kapsatria ta kumbaga sikat ti representasyon data ti
nagana no dito siyempre danat to Katagalogan nga men Nueva Ecija. Siyempre adda dagiti adumat dagiti Tagalog poets dita no kinyak bilang kita nagana may sakan kadagiti mabalin ko mga ihanay ti kontemporaryo a panawin nga kumbaga magrepresenta ti Ilocana iti tay-akon iti larangan ti literatura. Okay. Ti makita mat kini ko ating reyakat ko dati Ilocana nga saan nga mamgad nga mangsurat uno mangtatar iti anyaman nga tema uno anyaman nga babadi pagsasaritaan kin ma-articulate na tapta iti daniw. Ang amin dagiti naturod na amin nga han na mabailan nga ipagsa iti literary nga nakaisurat diyan. So dayjay ti makita king kuan So gusto ko naman mabaling ihanay. Well, mabalin talaga. So kano kagarod no di nagana met ko mga makabukol ti iti nagana dito Katagalogan at dati kung kunanda nga lila. Kasla ko dita. Group. Di ba? Tika mo no karaman ni ko dita. Ni Ana. Ni Analisa Gaspar. May kung ano iti Ilocano mat dati kas tatayo. Siguro no lila ti Katagalogan iti Ilocano kat Leona. Di ba? Leona. Apo ko ni Leona. Well, di ba? Wala niya. Kasla Collective of Ilocana Poets. May na yan, Leona. Lagi tinaganti ko ayo, basta grupo yo. Napinta sa kasi nga ko. So, kung kuna garo, pagta nagasa yo talaga kakabsat dita. Kadagiti kakailantan ken Ilocano nga dita Middle East, dita Europe nga mabubuteng kaputi Omicron virus ay variant ti COVID-19. Ano yo ti panagdenggag yo ita Arabi na kayo na nagana kasi natudukan kayo ti bakuna kung bakuna iti panagdani di ba Kuan ko boy totoo yan ko boy wala kasi ko to no pare Nga mo yung kinapod na. Anya Kinapod na manong kun kami ni. Kaya nagmayat nga dang sakit ang bagay. Nga nagmayat nga kasi mababain nakit din. Ngam ti kinapudno na actually ang sursurat takayat kayat ko nga agsurat. Jay di garod nagrugi ti kinaturod. Ket idi nakita kon mo ti nagan ko nga naipablaak iti banawag nga iket kasi nga mas na-challenge pa nga saysaya ato pa ka agsurat. Takay kayat ko gami nga agsurat. Kung nga panpanunutan no sikat ba wenno sino ti agbasbasa mabasbasa di sinurat ko. No minsan nga ikat pa sa pampanunutok no basbasa ba ti tataw ti Daniel. Ngam kinapud mo na nga ikat gamin kayat ko ti agsurat ti Daniel. So nga oray haan nakaagbaligi nga manurat ti prosa. Ti first love ko nga talaga nga kat ti arapaap ko nga ikat ko nga exclusive nga agsursurat ti Ilocano nga Daniel. Diay. So nga iso ti focus ko itata nga awan sa balin nga Ilocano nga ti sursurat ko. So di kakayat ko lang agsurat. Di laang di awan ti arak nga maikability. Abay ni Leona kaabay na ijay bigan haan. Yung kasla Jon Snow bro nga ore no madim no talaga na ikudi. When agpasulita Maria. Kan mo iso tiga asa. So laga.
Well, Kunada gamot ko Takdaramon. Daramon. well, So, Kas tadi kunada ko Karintahan, tigasas. iso ti bituin iso timbaga ti bituin nakaipatugam. ito na, when. Aja. So timbaga dagiti san tayo mga kuan. Kunada ko anusam. Siyempre man manumag diti ka nagkantigas na skill. So makuna nga may sakan kadagiti sumagmamano ano pagkasatan. Okay. Mm. So siguro kuha pa dati kasla pang tignay ka dagiti padang Ilocano nga amuan niya nga talaga di gift mo Di naitudking ka nga armas uno igam tapno dayto nga igam nga pagtigsaam uno paglaingam ket maaramat mo paraking ka para ti sa bali mangin power iti bagbagim ken mangin power ti sa bali kita nalawag nga makita tayo nga tigip nga naawat ni Ani Rhea ket panagdaniw. So daya kanayon siguro ti ikwate ka di padang Ilocano mabigbig uno mabigbig uno maamuan madiskubre niya daya talaga nga bilig mo maaramat mo para itikting kangen para iti padang Ilocano. Yeah, bro. So, bro. So, agpaiso dayta. So, medyo may meta tati ko medyo madita matidog tani 9:32 pa lang di na palabas ka mo no dati question number 4 ken question number 5 ket medyo kanatan 10:15 no 20 medyo kuskusila pa yan dagiti mo sa ta siguro bakit mapasama na kasi Damang kalbi-kalbi ti saka ko na Well, pagkasakam ni kalbi-kalbitan na, siya ko kalbi-kalbitan ni bakit ko dati ko magatay dati dati may isang kaimak nga dito abay dito gawang medyo iso kasta kakapsat niya kakailian kasta ti sakripisyo ni Brother Ariel ken siyempre kasama kanya ko magitan ti kayo liw-liwa yung inadal di mat so Kasta mo tambor ka dagiti kwa linawas nga makipagtaktak mo na inay ka data. Ay wala siyempre kasla ni Apo Daniel Despero siguro sa ta ay baka nagkuskus silap ni bakit na ban niya ditan niya data na kay Lunes man no bigat kaya datapoy po yatam laon na dita ko na siguro so medyo dispensaron da kami kakabsat dagiti ko dita Miss Mrs. uno sinuman dita pasensya yun na po nagana nung kita kinapudno na kakabsat mayat siguro no dagiti padang Ilocano writers mat nang gawa ada dagiti call for submission nga kasi ay mabal siguro nga i-explore da kasi mat dagiti agi pasa dagiti di tada mo lang ma-develop na dagiti kin ko kin gusto nga agsusulat ka iti Ilocano nga ibilang mo tibagin nga kasla ngay natin nag-uumapaw nga gift niya nga saan nga para iti Ilocano no di kita dapat para sa bali nga Tagalog no dagiti Ingles kasjay so explore yung taday kwa sa bali pa nga wagas tapno day writings nyo kat may ipan ka dagito day primarily nga talaga susurat tayo para kadagiti padang Ilocano yung siksik liglig umaapaw ko na dati tun mo din sa bali jay apaw na so stapay ka niya bro thank you iti Ado Ani Rhea iti gamanak mo lang one bro thank you Rhea kasta nga rod ket agpakada tayong kadagiti papagayam nga nakipagtaktak mo nainay santa nga may niya bro bro naganati dumadladong ako na dati ti Rabi kay lumablawi tayo mapantay nagkukot thank you Rod bro